Nahki sma tuktanki mairin bara waikna nani? Yamni balram maikisna, na lan takaia sanska wala kum ra. Yang want kamna man nani ba klin banghwi kama bara sin mainkam kaiki kama. Winam nani ba siknis apu kama dukiara, an baku sin utlara takaski kaia sma. Yang nini ba sika Elviso Mar Martínez Pasco, wark takisna Kula Piska, Sikanka yapti bila kat 1, distritka 0902-03, Belén tasbaia ra. Naha sanskara yang sir muni kamna wan turka plamaika baku tasba nani bukkara kul manka sunanka matlal kahbi tuktanka aikuki blahsi turka nani ba. Baha ninkara paskanka kum paskaia wan almuka blahsi pyuara diara wark nani dauki kan ba lilika nani taski sakaia laya ba yus muni kalat dingkaia smatka ba wal. Yang imbait mai munisna kasak wilinkam mangkma naha smalkankara bara kau lan taki wama ba dukiara. Dia kaikisma naha lilkika nara? Uba pain. Naha lilkika nara kaikisma waikna nani daiwan kumra ikisa, upla nani walpa unta kutbankara bara sa, mairin dus ma nani wahbisa, pauta kum makan sa, waikna kum walpa tahkia wal prukisa bara upla nani aihkika ba ai kwalka baku yus munisa, daiwan iki takban taya wal ai wina piska nani ba prakisa. Ani pyua uplika nani ba dukiara wan madikisa naha lilkika nara? Baku pali sika blahsi pyua turka. Man nani kupiam krawisa tasba aiska sinska bukkara blahsi uplika nani dukiara dia lan takram ba? Au. Naiwa kli yawan kaikaia blahsi pyua turka dukiara. Blahsi turka bara ai satka nani rait pali ba dukiara naha nani sa. Kapu tuktanki nani, dia ura blahsi turka wisa? Man nani wiaia natka kum brisma? Uba pain tuktanki nani. Blahsi turka ba naha sika pyua bilka kumra waikna ba naha tasbara klir takan upla baku. Mani nani milian matsip pyuara bara takaskan sa, diara kum pas trip paskan ulbanka nani ba takaskan sa. Mani nani 6000 kau Jisas balras pyuara. Blahsi pyua ba baiki sakisa naku natkara: walpa taimka bara bras taimka ba sin. Walpa ai pyua ba naha pas pyua satka wala daukisa kan yus munisa plun piaia dukia nani bara daiwan ikaia dukia nani sin paskan walpa ni. Bara kli wala nani baiki sakisa pas ba blahsi pyuara kau pyua ailal dukia nani ba. Upla nani ba ta kriki mahwan paskaia yus munaia nani dukia walpa wal, naiwa dus wal bara dus nani knawa wal sin. Mahka plun ma nani mangki sakaia pyua ba. Upla nani ba ai dukia nani yus muni ba pain wapni mangkan sa, walpa nani wal paski kan ba. Upla nani ba mahka walpa lipni nani paski bara plun ma nani sin mangki saki pyua ba naha sa. Upla nani mahka swin sa plis kum wina plis walara wapaia ba, bara mahka plis kum kat takaski iwi kan sa. Bras ai pyua ba. Walpa nani pyuara wapni kan bara waikna ba kaikan yus munaia dukia nani ba pyua ailal yus muni kaia nani want kan sa. Baku ai taura wan bras nani pyua ba wan bara naha minitkara naku baiki sakan. Ai ans wapni pawa karant yabi ba. Ai an nani win pas pali taura yus munan ba sika baha sa. Ai ans wapni pawa karant nani yabisa bara witin nani ba kau swapni kan ba mita sakahkaia dukia nani ra yus munan. Ai ans wapni lingbaika bilka paskaika nani ayanka ba. Witin nani ba ai dahra walan, ayan wala ba kau karna kan bamna, mahka lukanka sakan daiwan ikaia nani dukia paskaia. Ayan pali ba witin kaikan ayan aihwa ba kau karna kan, ayan wala swapni wal ba wina. Bamna mahka baha ba wal diara satka sut ba paskan. Baha tilara daiwan ikaia raks nani, trisba nani, langsa nani ba sin paskan. Blahsi pyua ai satka nani rait aihwa ba naha nani sa. Yus munaia dukia nani pas taura paskan ba, ahsa, langsa, trisba, tatwa nani, bara wala wala nani sin. Witin nani pas taura ikan ba daiwan nani iki, wingka nani ba pih raya kan, inska bara dus ma nani ba sin wahbi pih raya kan. Wala ba, walpa tara nani unta paknikara pyua ailal bara banghwi kan. Pauta ami ba nu takan. Plun mangkaia bara bip sahwaia laka ba takan. Krukma nani ba paskaia tanka brisata. Baha wina sinska nanira balan walpa taya nanira paskaia witin nani nahki daiwan iki kan ba. Naha lilkika nara yawan kaikaia ba sip sa Blahsi pyuara diara sat sat dauki kan nani dukiara kum kum. Ansa ba man kaikisma bara dia wan wisma? Uba pain. Witin nani rayaka daiwan iki pih bara inska wina bamna dus ma nani wahbi pih kan. Baha wina raya kan. Wala ba yus munaia dukia nani ba wahbi paski kan. Ahsa, langsa, trisba bara diara wala nani sin. Walpa tara nani untara witin nani ai watla brikan pyua nani ailal ra. Paski mahawan witin nani nahki daiwan iki kan ba walpa nani tayara paskan. Naha lilkika wala nara sip sa kaikaia Blahsi pyua natka nani satka wala nani. Ahsa, ansa ba man kaiki wisma ki? Pauta nahki yus muni ba plun mangkaia bara sip bip sahwaia tanka brin kan ba. Krukma nani paskaia sin lan takan kan. Yang watkamna man nani laik takram kabia naha sinska laka na. Dia dukiara aisisa klin muni kaia laka ba? Wan kalat dingki ba. Naha sika saini nani wauhka tayara paskanka nani dauki bara kwala nani kum palhki baha purara iki kalat dingki ba. Ta krikaiara naha nani dukia na yus munisa. Nit taki ba wan taya saini pis kum laimus apia kaka kwalara taski sakaika. Ulbaia dusa apia kaka wan kiama klin munaika dusa kum, tapar kum, wauhtaya pihni kum, sisars kum. Naku daukisa naha warkka na daukaia dukiara. Klakaia swapni saini wauhkataya ba pis silpi kum, saini wauhkataya ba palhkaia wauhtaya pihni kum purara, taski sakaia laya ba tapar bara wiria kum laikaia, paskanka ba paskaia wauhtaika saini pura bara wan kiama klin munaika ba wal kwala klin munaika bara yuki dingkaia. Laki kaikaia warkka nani ba nahki takbia takaia sip ba. Yawan wan taimka mangki ba wal sip sa kwala taski saki laya ba wal yus muni kalat pingka ba dingkaia. Warkka ba laik takram sa ki? Au. Uba pain. Nanara yang imbait mai munisna naha kalat dingkaia natka na man yus munma. Paskanka kum Blahsi pyuara waikna kum daiwan iki kan samplika kum. Man daukaia sip sma ki? Uba pain. Ban sa kaka kaisa mahka wark takaia paski bara kalan dingkaia. Yang brinki kabia kasak laik takram kabia naha warkka paski kalan dingki ba bara sin man nani kumi bani daukaia lukma. Bara man aman amiara bri bas, yang nani want sna utlara kul dimi kama. Yu wala kat yawan kli prawi kabia.